Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Ka hihiri ki runga, ka hihiri ki raro, korou noa, korou ora ki a koutou e ngai taringa kua hoki mai! Anei ki a taringa e whakapāho atu nei i te pokapū taringa base head quarters tika i te wānanga o te roa ki Apakura bustling metropolis of Te Awamutu tēnā koutou katoa. I was trying to do, that's the noise for dial up. Koinā, koinā tāku e mahara nei. Yeah, koinā hoki tāku e mahara nei. Yeah. See, we're so up to date, we're on that dial up, son. Yeah. Hoi anō, ehara tēnei te dial up, engari tēnā koutou ko hoki mai. Anei ki te whakarongo ki a mātou tokotoru e mihi nei ki a koutou me tā tātou manuhiri e hoa mā, hoi anō, e mihi nei ki a kōrua. Kia ora Erica, nau mai hoki mai. Kia ora! Pai te kite i a kōrua! We saw the baby and then we were wondering where you were. Yeah. I always get caught in conversation with people. Aye. Slows me down. And then ka tukua te tamaiti moe pori Yeah. and ki waenganui i te iwi. Kia pekepeke i ngā poho o ngā, Yeah. ngā cluckies. Yes. Aye. Yes, she is very lucky. Nō reira, ko mātou ēnei, oh, tēnā koe brother, sorry. Nā, nā, You pai, know, pai no, pai no, 'cause kei konei au, kei I konei. konei tāua, Yeah. it felt like it was just us holding onto the mauri. Yeah. Hoi anō, me tahuri nā mihi ki tā tātou manuhiri e hoa mā. Ki tēnei hoa ōku o tātou, tēnā koe te korou, nau mai anei ki a Taringa. Kia ora, kia ora. Kia ora te korou, āe, ā, nō harikoa ana a ō mātou ngākau, kua whai taima koe i roto i tō Āe. busy schedule. Ka nui te Kia mihi. ora. Moe au, he pouako koe ki te Kura Kaupapa o Hoani Waititi, ā, ki te wharekura, nē? Āe, āe. Ia. Ka mutu, he, he pouako anō koe mō te pīnakitanga. Kia O te reo, Tō te puku wānanga mahi. o Aotearoa. The man with all the jobs. E pīki mihi ki a koe e hoa, e whakawātea nei koe. Ka tuku ki a koe kia kōrero mai ko wai koe, te aha, te aha. Oh, ka pai. Tuia te hono, whiria te hono, te hono ki a wai, te hono ki ngā taringa e whakarongo pīkari mai nei, ngā taringa rahirahi o tēnā muka, o tēnā muka. Kia ora huihui mai koutou katoa e ngā taringa. Ā, e mihi ake ana ki a koutou, whakawātea mai i tētahi punua wāhi ā, ki a au i tēnei o ngā rangi nei, ā, i runga hoki i te mahara, tēnei o ngā pāpāhotanga, punua pāpāhotanga taringa, ā, koia tēnei ko te tino a māua ko taku hoa ko Amohia, e kaha nei te piri mai e tatari nei kia pōhiritia māua, ā, ka rere, ka rere he 100 hōtaka, ka tīmata te, te wakuwaku i te tau o te kāho, kātahi anō, ā, te pōhiri ka tae mai, ehara. Ā, e mihi nei ki a koutou, te kōrau whangatau a Ngāti Kahungunu Rangitāne, ā, kai warewarehia hoki ētahi atu toronga, ka rīria mai au e ētahi o aku karani, ā, nō, nō roto mai o Ngāpuhi anō hoki, ā, Ngāti Porou, ā, Te Whānau a Ruataupare, ā, Kai Tahu tēnei, te mihi atu nei, te mihi atu nei, kia ora huihui mai tātou. Tēnā koe, tēnā koutou. Tēnā Tika, koe. āe. Mihi ana Otirā te tēnā korou. koutou. E i a koe e kōrero ana mō te wakuwaku i te tou o te kāho, tērā anō tētahi mahi, nē? Me āta tatari mō tētahi wā kia kounga haere. Kia kounga haere. Te kāho, ā. Āe. Koinei pea i, i whanga kia, Yeah, kia, kia. kia ōrite ai, E. kia ōrite ai te mana o tētahi kaupapa ki te mana o te ika nui. Mm. Oh, hawai, hawai, e rewa nei, e rewa nei te ngākau. Ai, ai, kia rewa ai. Te upoko i a koutou. Kīwaha. Well, kia tahuri, whakahokia ki a koe te korou, kei a koe tā tātou kīwaha, e hoa. Ka pai, kīwaha o te rangi nei. I whakaritea kētia e hau tētahi kīwaha, engari, ā, i rangona e hau tētahi wāhi tino huiki ā, i te tīmatanga ake nei. Nā, ka tukuna mai te rākau ki au, ā, kāre au i rongo, ana ka mū. Nā, koia tērā ko te huiki, ko te ikimoke rānei. Huiki, ikimoke rānei, āe. Ā, pai, nā reira, mā, mā koutou i whakaaro ake, umm, he aha pea te tikanga o tēnā. Aye, that's what I'm wondering. Mohi ana au. Umm. Mohi ana ki te huiki. Ka pai, nā te huiki, nā, e, e, e rangona ana i tērā momo horopaki, ā, kāre noa iho au i tū, anei anō tētahi tauira, ā, ka tū ake tētahi ki te waiata, i te waiata ka mutu ana te, te kauwhau roa a Paraone, nā, kua tū ake a Erika, ā, ki te taki i tana waiata, huri rawa ake, kua tīmata kē a Te Puaheiri, ā, i a Ka eke ki Wairana, nā, e rua ngā waiata e haere ana. Kātahi nei te wā huiki ko tēnā. So like awkward? Ana, koia. Ka pai, Erica! Hiro, hiro. Woohoo, ka mutu pea. Huiki. Huiki, huiki ake nei, nā, koia, Huiki ake. koia tērā ko tā mātou, ā, e karawhiuwhiu haere nei, ka tae atu ki a Tīmoti, ka mea, ah, te huiki hoki. Ka mea ia, ka mea mai a Tīmoti, Ā, e tama, ko te ikimoke, he aha hoki te ikimoke? Ka kī mai ia, te tauaro o te hāneanea. Ah, kia ora. The opposite of pleasant. Yeah, yeah, ikimoke, yeah. Ka pai. Ikimoke. Yeah, yeah. Arā tētahi kiwa hei karawhiutanga mā tātou i a tātou haere nei ngā kaupapa Māori ana e rangona ana e tātou ngā wā e tino huiki, e tino ikimoke ai te wairua o te wā. Kia ora. E kite nei ētahi, anei tētahi tauira, ina arā ētahi tino pai nei rātou ki te mahi tikitoke me ngā nekeneke, you know, they do their dance moves. Engari ka kite i ētahi atu, oh, huiki ake nei. Huiki ake nei, yeah, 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 yeah. Yeah. Me pono ki a ia. Yeah. Me pono ōna hoa ki a ia. Waiho ki te taha. Waiho ki te taha, yeah. Pēhea tēnei, tei ana i tō reina. Tei ana i tō reina. Tei ana i ō Hei, ti, hei tīmatanga kōrero pea mō, mō te ahunga o ēnei kōrero i tēnei rā. Ai, ai, ai. Put that one in your pocket rā te korou. Tei ana i ō reina. Mātanga hoki, he, he toki hoki a taku irāmutu a te hā, te hākura ki tērā mea ki te tiki toke, ā, kia whai wāhi tana māmā a Blake Ihimaera, ā, kātahi nā ka huiki rawa atu. Nā reira, mātua mā, waiho ngā tiki toke, ngā koriata ki ā koutou tamariki. Tika, tika rawa atu. Kei au tētahi engari, oh, nā te nui o ngā, o ngā You know, te pukamata, Aye. waiho ki te taha. Yeah, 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 yeah. yeah, yeah. Yeah. Well, kei te tei koe i tō Tāwa, reina. tāwa. Yeah. Yeah, tei ana au i E taku tei ana koe i tō reina. Gather up close everybody. Nō reira, ko te kaupapa tā tātou kōrero i tēnei rā, nē, a, a, Oh, he, he kaupapa tā He tātou, kaupapa, eh? atu i te iāna, i te pahupahu, i te tuitui iāna anō. He aha tā tātou kaupapa? Te reo o te rangatahi. Te reo o te rangatahi. And I think he part aha rā tēnei. Yes. I think we had an attempt at this. Oh, really? A few taringa ago. Yeah, well it dawned on me, right? Eki. Well it dawned on me, right? Ka tau mai tētahi māramatanga ki runga i au that um, I used to think I knew about the rangatahi, however... Pono. No, no, yeah, no, yeah, e pono ana au. Quick story, I was doing a paper at university on Taonga Puoro and they said, uh, your assignment is to do a composition with Taonga Puoro in it and a modern take. And I said, yeah, I'm going to do a hip hop track. So I went to my bro who does beats. I said, bro, I want this beat and that beat. And he goes, bro, you said your assignment was about modern, being modern, right? Bro, that hip hop is 30 years old. Oh my And I went, God. Wiki. oh no. And that's how I ended up with a Ferrari and a Pākehā missus. Nō reira, ko te reo o te rangatahi. Te reo o te rangatahi. Ngā kīanga pea o te wā. Yeah, yeah. Ei, and i te mea kei roto koe i tērā ao a te korou, hei kaiako. Aye. And you know, kare kore e rongo ana koe i ētahi o ngā kōrero nei. Yeah. Ei, yeah, me tīmata ki reira, ae. Ka pai, oh, anei, oh, i konei nā, he reo āhua hauā, he reo hauwarea, he reo aha noa iho, waihanga tiki mai i te rangi, engari, Ā, ko tētahi e, ka pēnei i konei nā, ka karawhiua mai e ngā tamariki, ā, e ngā tauira o konei ētahi kīanga, nā, ko tā rātou, te mea kāore whakaaengia ana, ā, te, te reo Pākehā, hoi anō tā rātou he tiki atu i te kupu Māori mō taua mea, nā reira, ko tētahi, ko te totetote. Nā, ko te tikanga o tērā mehemea ki te hinga tētahi, ana, ka pākū te ngutu, ana, ka tautau rānei te ngutu o tētahi, te hinganga, ā, i tētahi o ngā kēmu, nā, ka totetote ia. Āe, āe. Nā reira, ā, ko tā mātou kupu i konei mō te totetote, ko te keiwhakamau. Kei whakamau. Kaua e totetote. Don't be so salty e kare. Yeah. Bro, I don't even get the salty. Oh. Oh man, he kīanga tērā, don't be salty. Yeah, yeah, me, Yeah, me salty. mōhio, me mōhio koe ki te salty. It's like Ana, when mo- someone's sort of like holding a grudge at you. Anei the sulky, anei the sulky, engari anō te Sulky. salty. The salty. Oh, ko ko te salty e E te- koro you ko te know- salty. Ki ētahi, bro, he reka te tote tote, hoi no, e kōrero kē anō tēnā. Ei, kei kawa mai, ei. Yeah. Kawa, Ai, koia. Ka kawa te tangata ki tētahi atu, ki ētahi yeah, yeah, yeah. āwaranga rānei. So, kei whakamau, engari kei te kī ngā, ngā tamariki kei kaua e totetote. Ai. Kaua e tote tote. Me, me, me te āringa. Me i au he kāmera, nā kua mahia tērā āringa totetote. Āringa, oh, yeah. E ruirui nei te totetote. Ko Ah, pēnei. right, yeah. right, right. Okay, yeah, yeah, yeah. Pēnei ka whaka, ka rotarota, that you're putting salt on something. Ai, Okay, koia. don't be salty. So what do you mean by kei whakamau though? Mm. Kei whakamau nā reira, āe, pēnei me ā, tā te bau i kī mai ai, kei, kei kawa mai, kaua e, kaua e pupuri tonu. Yeah, kaua e Yeah. grudge. Oh. Don't be Oh, like that. Yeah, don't be like that. Eh? oh, Kei whakamau. whakamau. Don't be like that. Okay. Kei, yeah, kei whakamau. Oh, got a Pai. hand action. You Yeah. know? Tote, tote. E whakaaro kē ana ki taua mātanga poro mīti e. Tōna, tona āwai e te ruirui i tana tote mai, tana whatinga. E young tonu koe, bro, kei te mōhio. Ia, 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 kei, kei roto i taku reina. Tērā tanga, ā, ka pēnā i ētahi, engari ētahi wā ka whiu ia i Ka te whiu, tote. yeah, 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 Rite ki te bloody pūhōta. Tērā tangata. Okay, Ai. okay, okay. Pai. Eh, Kaua e tote tote. Translation, kaua e whakamau, kei whakamau. Koia. Kei whakamau, don't be salty, Okay. don't be like that. Ko kite koe, ko miharo rānei koe ki ētahi o ngā, ngā whakamahinga, ngā tauira, nā runga i tō rātou whakaaro Māori, kua puta mai ētahi kiwa, kiwaha kīanga pai? Āe, koia, koia, he awe ētahi atu. Ā, nā reira ko tētahi, ā, ko tā rātou tiki atu, nā reira e, e, he hapori, ā, mau rākau tēnei, konei mm. Hoani Waititi, ā, nā reira, ā, he mea tō mai ētahi tauira te kupu nei, ā, nō roto mai i te whare tū taua, nā, nā, mea nā ko te āpiti tū, āpiti tū. Oh, cool. Ā, nā, ka hōhā ana tētahi ki tētahi, ā, i a rātou e tākaro whutupōro ana, ā, ka hē pea te rutua o tētahi, ka rutua rānei tana kakī, ā, kua tū ake ia, ana, kua kōrero atu ia, āpiti tū. Āpiti tū. Āpiti tū. Tahi ki te tahi. One of, Oh, oh. āpiti tū. Ah, ia. Koina taua Yeah. karanga mō te hunga ka tīmatahia e ngā, ngā kaiwhawhai. Ka kī, Ana. ka kī e te kaiwawao kia, kia wai rānei. Mm. Āpiti tū. Āpiti tū. Mm, Nā, kua tū. whawhai. Ai, ki te rae. Mm-hmm. Oi, tino Māori tērā. Tino Māori. Yeah. Ai, ai, Yeah, ai. too much nā rangatahi. Yeah, man, mea rawa Yeah. atu e kī ana rā, ei, patua kia mōhio, āpiti tū. Ai, koia, koia. Engari, ā, kei, kei konā ētahi mea Māori, kei konā anō ētahi ā, mea hauā anō iho, pēnei me te, oh, kāre hanga hēneti. Kāre hanga, doesn't make sense. See, slow, kōrua, slow. Bro, Slow. bro, I don't know. Tamariki ake Ngata- au, but ngata, slow. Ngata ake nei. I'm like, hanga hēneti, what the... Well, you wouldn't know what, Oh, you wouldn't know what sense. sense are. Yeah, kāore mo, Right, yeah, right, sense. right. You wouldn't know what sense are, or you wouldn't know what sense is. Sense is. Kāre te pei he hēneti. Ah. Kāre hanga hēneti. That's Kāre cool hanga too. hēneti, Doesn't make yeah. sense. Yeah. I pērā, um, you know, i au i te whare wānanga, ko tētahi o aku uh, pouako ko um, Waretau, Kia ora. Hauia. Yeah. And, you know, tētahi o ana karahi, he was talking about te pōrangi pahi, and what's it in there? And then I, was, I clicked, it was te pōrangi, you got that? Pōrangi pahi? Mm, crazy bus. Yeah. Syllabus. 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 Syllabus, yeah. Nā, yeah. Nā, man, he reo anō tērā. Yeah. Ah, and I mean, and tino serious te crow, he's Yeah. like, ah, ne te, ah, te pōrangi pahi. Te pōrangi pahi, Ah, ah. ki tēnei, ah. Pōrangi pai. Yeah, syllabus. Tino pono nei e ki wana kupu. Yeah, that was like another time we were in one of his classes and he um, wai atu tana, tana makau ki a ia. In he case, i, i, i rangona e mātou, ah, what did he say? Oh, Twiti Hati, kei te whātū pihi ahau ināianei, kei te whātū pihi au. And you know, tae anō mātou, ka timata ki te ako, ki te reo. Ai, and we're ai. like, whātū pihi. Man, couldn't find it in the dictionary. Mea rawa atu, ka, you know, ka mārama ake tētahi. Wow, kei te whātū busy ahau, my sweetheart. Oh, wee. Too much. Too much. Apiti tū. Āpiti tū, kei whakamau, huiki, Kau e tote ikimoke. tote. I find like talking to rangatahi, you know, it's a bit hard because they're in that age where they're too cool. Yeah. Oh, pono, nau mai ki taku ao. Nau mai ki taku ao. Pono, kei konā anō ētahi, ā, ētahi kīanga, nā, kei konei au e, e mahi nui nei, e whai nui nei kia Māori ai ngā kīanga nei. Nā, i ētahi wā kāre noa iho, Kāre noa iho e mau i ngā rangatahi i te mea kāre i mūrere, kāre i cool ki a rātou. Yeah, yeah. Yeah. Ko tētahi, ko te, ko te goat, nē, greatest of all time. Aye, aye, aye. E, e kaha ana te, te whakamahia o te, oh, nane kōti. Oh, yeah. Aye, Nane kōti, yeah, yeah. E, i konei ētahi o mā, mā, ētahi o mātou, mātou ko ngā tauira, e kimi ana, oh, he āpea tētahi pai. Nā, ko te kita, tā mātou i kite ai, ko te kita, nē, ko te k, i, t, a, kāore i tua atu. Oh! Kita. Kita, pai! Ko ia te atua, nā reira, te kupu kita he kupu whakakaha hoki tēnā mō te tino muramuratanga mai o tētahi mea. Ka pai. I reira ngā whakaaro ka pē, ka, ka pērā taku kōrero ki aku tauira, pēhea ana ki a koutou te kita, whakamāramahia e au ērā mea katoa, pēnei au, oh, ka, ka rarata mai rā, ka ngākaureka mai, ā, Kao matua. Nane ko tito ne. Nane ko tito ne, yeah, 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 yeah. You know, i a koe kore ana mō te goat, ka reo e kī ake ko wai tēnei, engari i te pukamata i tētahi wā, tētahi o te ao Māori and someone said, oh, like, i, i tuku kōrero ia and then ka me tētahi i taua muka, oh, You're the goat, he goat, and ka me, you're a bloody goat. Kare i marama e a te goat. Kare i marama, yeah, yeah, yeah. Nā reira, ka huri au ki aku tauira, ka mea, awa, mehemea koe he nane koti, ā, he uwha, he, he yeah, wahine. Yeah, yeah, aye, aye. Yeah, yeah, tika. E, te mea tame, te mea taitama tāne. Aye, aye, aye. Yeah. Hoi nō tau he noho ki te tahatā o ngā rori, kau ngaungaung noa nei ngā pūngitangita. Āe, nā reira, ā, kei konā anō ētahi, nā, ka, ka tino, ā, titikaha, ka tino mau i ngā rangatahi, ā, kei, kei konā anō ētahi kāore noa iho e mau, nā reira kei te, ā, kāore tērā e hanga hēneti, ā, nane koti, ā, me ētahi atu, ā, pēnei me te, ā, hanga ki runga, ā, hanga ki runga. Āe. He aha pea tēnā, hanga ki runga. Hanga ki runga mō te panipani, mō te aha rānei. Oh, e, tērā pea, nā ka, ka waea mai a Paraone ki au, ka mea, ā, kua, kua puta, kua puta tāua i te pō nei, ana, ā, ka mea atu au ki a Paraone, oh, e hoa, kua herea ngā raho e amohia i tēnei pō, ka rewa, ka mea, ā, hanga ki runga, nē, Nā reira ko te build-ups. Build-ups, ah, yeah, yeah, hanga ki runga. I hiki tae. E, oh, i pēnei au, i pēnei au make-up, i pēnei au make-up. Make-up, yeah. Yeah. So simple. Hanga ki runga, yeah. Yet. Kua mau haere, kua mau haere i a rātou, ko tētahi nā rātou tonu i waihanga ko te turaki wawata. Turaki wawata, ah, yeah, yeah. Āe, ko tā, ko te turaki wawata i te mea nāu aku wawata i turaki. Mm, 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 pai. Te waha pakarū rānei, ā, tā Mataia, Tā Mataia waha pakaru turaki wawata rānei mō te build-ups. Oh, che. Build-ups. Cool. I a koe kōrero ana mō ēnei rerenga kōrero ki waha, ki anga, ki rehu he harawa rānei, e hoki ana aku whakaaro ki te horapa haeretanga o te wēkeneri. Āe, āe, āe. Nā, i tōna wā rā i hou. I hou, āe. Nā, kua hipa te tekau tau kō atu ināianei. Mai te wā i puta tuatahi ai te wēkeneru, ka mutu taku mōhio kei te kokoraho ngā tamariki o, um, o Mana Tamariki ei. Āe, Mana Tamariki taua wā I i puta reira. mai i te papa i oia te wēkeneru. Ai, kua horapa ināianei nā, ka pēnei ētahi that it's a old kīwaha. Yeah, yeah. Actually, that was my question. Kei te whakamahi nā rangatahi i tērā, i te wēkeneru? Karekau, nā, e, e pērā ana hoki i konei kei a mātou pea wētahi kīanga kāre noa iho e, e puta Ā, i te takiwā nei, ana, kei a Mana Tamariki tētahi e whakamahia ana e rātou. Ā, ko tā mātou, ko te pōuri, ko tā rātou, ko te nētete. Nētete. Te rētete, tā rātou, tā Mana Tamariki, ko tā mātou, ko te pōuri, mō te ratchet. Yeah, yeah, rētete. Rētete. Yeah, pōuri. Ea, rētete, ea, Pōuri. Te pōuri, ā. Ea, pōuri koe, ea, pōuri. He pai rawa atu ērā tauira, bro, mō te āhuatanga o te social grouping. Āe, āe. O te reo me te kite, ā, you know, ā, ko ngā kura tonu, aua huinga hapori. Āe. You know, e pai tēnā tauritetanga Āe. mō te kupu kotahi, rite nei te tikanga engari rerekē te kōrero. Kia ora. Ā reo nei, ā reo Māori nei, pōuri, and rītete for the. Rētete. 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 Yeah, yeah. For the ratchet. Yeah, tauira pai mō, mō taua āhoranga o te reo, ei. Yeah. Mm, mm, mm. Yeah, rawe, rawe ērā tauira. Nā, ko tētahi atu nāku i tāhae i a Pānia, ka rongo au i a Pānia e kaha, kaha ana ki te whakamahi i te whītiki taua i te, i te panekiretanga, oh, kia ora pai ki au tēnā rerenga. Nā, ka, ka tīmata taku, taku whakauru haere i tēnā kīanga ki, ki ngā haka me ērā mea, nāwai, nāwai, ka, ka horapa haere, Āe, tika. ka rongo ana, whītiki taua, got your back, my brother, whītiki taua. Ah, che, koia, koia pū te tikanga o taua kōrero, whītiki taua. Oh, ka pai. Back. Got backs, got backs. Got backs. Ka pai, Erica, good to see one of us is writing these down. Yeah, yeah, yeah. Hei whakamahinga anō mō tētahi atu ko te... Add these to our kīwaha o te wiki list. Yeah, yeah, yeah. So, you know, kua kōrerotia e tātou ētehi kīwaha i ahu mai i te whakaaro Māori, pēnei i te whītiki taua, te apiti tū, ā, he aha anō, ā, ērā momo, te pōuri. Te pōuri. Me te tauaro o ērā i ahu mai i te reo Pākehā tonu, pēnei i te kupu mino. Ki ō whakaaro, He aha ngā tohutohu ki te hunga e kimi ana i te kauwhanga nui? Kia ora. Because on one side you've got, you know, well not, there's some that are like sort of traditional and then others, they always fall to making a kiwa up from a loan word, Yeah. i te mea e māmā ki a rātou. He, he aha pētehi aua, e whakaaro au ki tērā āhuatanga? Āe. Kupu arataki, tohutohu? Pai hoki ki au te kōrero a Iwika i mua rā, nē, ko, Ko te mea, ko te, ko, ko ngā kīwā, ngā kupu, te reo e kōrerohia ana e ngā rangatahi nei, koia tērā. Kore e taea te pēhea. Nā reira, hoi anō tāku, he whāngai i a rātou ki ētahi hoa, ki ētahi kīwaha, kīanga, takinga kōrero Māori, mehemea ka mau haere, ā, i waenganui i a rātou, ka pai. Ā, engari, kua, kua tino kite au, ko ngā mea ka mau, ā, i a rātou ko ētahi kīanga ka whai horopaki. Kia ora. Ka whai horopaki pēnei me te whītiki taua, ana, kua, kua tipu Māori noa iho mai i roto i wā mātou takinga haka, waiata, ā, pēnei i te huiki, i te mea he nui ngā horopaki huiki, nā, kua puta Māori noa iho tēnā kīanga. Nā reira, koirā hoki tētahi āhuatanga mehemea ki te āki rawa i ngā tamariki ki te karawhiu i tētahi momo, ā, ka kore e Māori noa iho i waenganui i ngā kāhui hoa, ā, me ērā mea katoa. Nā, koirā, ā, koirā i tipu Māori noa mai ai te, te kupu pakō. Yeah. Kia ora. Āe, tēnei nā, ko, e, i, i horapa pea i a, ā, i a Te Hākura rāua ko, ko Atareta, nā, e mea ana koirā te pakō. Nā, ka, ka tae au ki, ā, ki te Pukamata, ka kite au i ētahi whakamāoritanga, oh, koirā te pakō, that's the bomb, ka mea rā, oh, kia ora! Pai. Ka kite i ētahi, engari ko te, i mea rā au ki a Paraone, i a, i a mātou e, e aha noa ana, ā, i te pāparakauta, ā, ka mea, e hoa, Āe, nā ngā, nā ngā tamariki kē tēnā kupu. I, i te mātakitaki noa iho au i a rātou haka ana, karawhiua ana e mātou ngā haka, ka kite au, e hoa, ā, kore take noa iho ngā, ngā haka nei, ngoikore noa iho ngā haka nei, ka mea au ki ngā, ki te kapa, e hoa, nui kē atu te pakō o taku patero i tā koutou haka. Kore nei he wana o roto. Nui kē atu te pakō o taku patero i tā koutou haka, ka, Ka tūtū mai ētahi o ngā mea tuākana, te momo i a Anania Makau, oh, anei te pakō, anei te pakō, ā, me te ngākau whakahīhī, me te mea, ah, ka pai, anei te wana. Āe, āe, āe. Nā, ka, ka tipu Māori noa iho tērā kīanga i waenganui i a rātou, ah, pakō, pakō, nā wai, nā wai, ka waihanga kīwaha hou, nā reira mehemea ko te pakō, te mea pai, ana, i tipu Māori noa iho mai te pakē, Nā reira, ko te pakē te tauaro o te pakō. Ahakoa kāre nei ōna taketakenga, kāre nei ōna iho matua, aha rānei, ana, ka mea ngā tamariki tētahi mea pai, ā, pakō, tētahi mea kāre pai, ko te pakē. Ā, nā reira, kei konā ētahi tauira o te tipu Māori noa iho mai. E pai. Ia. Ua ara, ki te pakē te reo o tētehi, he rerekē i te ia. I te pakō, yeah, yeah. What's pakē? The opposite. Oh, I know it's the opposite, but. Nā reira, dumb. Oh, pakī. Oh, dumb. Right, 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 right. Me whakarongo PK. Karikari. I a koe ina e kōrero ana mō te that's the bomb. Yeah. Koinā tētahi kīanga kua hoki mai. Āe. Yeah. Ei, i hahua mai i te urupā ana kua ora mai Kua anō ora mai tērā. anō, āe. Because i te kōrerotia tērā i au i te kura. Āe, āe. You know? Yeah. Nō reira, e tō pōtae pouako, tō pōtae e tautoko ana koe i tēnei huarahi hei oranga mō te reo. Āe. Tino. Ake nei, ā, koirā hoki tētahi, ahakoa e mōhio ana au, e mōhio ana au kei te, kei te hē pea ētahi whakamahinga, ki te rongo a Tīmoti au e whakamahi pērā ana i te ake nei. Āe, āe. Kua, kua korotaha pea te titiro mai a koroua hoi anō. Koe, e, mehemea ki te tino tautoko koe i tētahi mea, nā kua mea, ah, ake nei. Ake, ake nei, yeah, yeah. Ake nei. He spark, ake nei. Yeah, yeah, rite, rite Hey, tonu ki te but hard. kei te whērā a Tīmoti, he nui nā wā kua, Oh, you know, pono. kua, Āe, yeah, āe. kua rongo i Oh, tētahi e mea ana, oh, i, oh, i tino pai tērā, and he'll go, oh, rawa atu. Yeah. E, oh, You ka know? pai. Hei tāpiritanga e, yeah. So, you know, ka pai te ake nei. Hai. Ka pono, e, engari, ā, kua, kua, kua rongo rā au i ētahi o ngā, ngā pakeke o ētahi o ngā tauira, e hoa, nō hea kē mai wē, wēnā kīwaha, ēnā kōrero, ka, hoi anō tāku ki te hunga e karawhiu mai ana i tēnei momo reo. A ki a koutou hoki, o, o tātou, o tātou mātua, e, I tīkina atu hoki e rātou ētahi o e kīanga nō roto o te ao whānui hei karawhiutanga mā rātou. Ka taka te kapa, ānō nei nō te ao Māori tūturu tēnā kīanga. Kua taka te kapa, engari ne kua Māori noa iho i waenganui i a tātou. Nā reira, ā, hoi anō tāku, ne, he aha te hē o tā ngā tamariki o nāianei tiki atu i ngā kīanga, ngā kīwaha, te reo e hāngai ana ki te ao e noho nei rātou. Mm. Hea, hea. Rerekē ana i te ao e noho nei tātou ngā, ngā mea pakeke. Kei te awa huiki tō kanohi, um. E iki moke ana. E iki moke ana. I'm, I'm just wondering. Like, so you know how rangatahi are just so cool these days. I find like when I'm out on jobs and stuff and I need to talk with rangatahi, just take their photos and that, right. and they're too cool. Right. If I tried to use some of these kupu, do you think they'll look at me a bit huiki? Oh, like, Ake nei, what mate, sort of ake nei. reactions do you get? Te wā How do you connect with them? Whoatu ētahi kupu ki a Erika. Oh, ētahi kupu āwhina ki ngā kao. Ahakoa pēhea, ahakoa hiki nei he reanga, hiki atu he whakatipuranga, ka kū tonu, ka mūrere tonu te rangatahi. Ia, koina te āhua o te. Ko tētahi mea e mōhio ana au, kaua rawa atu e ngana Ae. ki te whakarangatahi i a koe. Yeah, tika, tika. You know, you think that by, you know, mā te whakarangatahi, you know, engari, Yeah. kao, ka tawhiti kē atu me me ka whera. Ka huri kō atu tō pōtae, ka huri kōaro tō tarau. Na ka maope, hei reira ka maopo. Maopo. E, ia, tika. Maopo. E, maopo. Hei reira ka maopo, cringe. Yeah. Oh, maopo. Yeah. Maops. Oh, e Mops nui. Mops nui. Mops kē nei, a mops ake nei. There you go, there you go, mops nui. Mops, yeah, yeah. Ko rongo hoki au i ētahi rangatahi i kōrero pērā ana, oh, mō te toops. Mm. Bro, haria mai tō pēke mō te toops. Mō te toops. You know, just those cutting offs of, Yeah. you know. Yeah. Mm. O, kua, yeah, kua rongo i a Pānia e whērā ana. Well, yeah, nā, nā, noi, yeah. Yeah, mō te toops me ētahi atu. Kia huri ki ētahi o mahi whakamāori, mm. e nāu te waiata Kings i whakamāori. Oi. Oh, Yeah. nice. Rātou te mauri, Yeah. mahi a te mahi. I heard that i preingia e koe i te um, whakamoenga o te panekiretanga i mua o te pāti ai. Ai, I mua o te mea. Oh. I whakapāotia kētia e koe. Yeah, yeah, yeah. Yeah. I pēwhea te, you know, koinei ētahi o nā huarahi i whai e koe ki te whakamāori i tērā waiata? Karekau, karekau. I whakapā noa iho mai te whaea nei a Hinewehi. I te mea i te āhua uaua ki a koroua ki a Tīmoti. Āhua. Rawa atu. Yeah. Ko te reo Ingarihi hoki ai, you wouldn't have Ai, understood. e, enei, ai, tēnei reo Pākehā, e, hea, koroua, hea hoki te, uh, hea hoki te clout, hea hoki te uh, TikTok, te Snapchat, mm, ērā mm, momo, uh, Ai, ai. a kāre noi hoi i aro i a koroua, nā, nā reira, ā, i tōia au ki te kaupapa rā, ā, ka noho tahi ā, me te Māori nei, me, me Kingdom, ki te mahi mai tana waiata, ā, me te pai hoki, i runga hoki te mahara. Kua huri haere ngā whakaaro o ngā mea rangatahi i ēnei wā nei. E kite ana ērā momo āhuatanga e putaputa haere nei ngā waiata, ā, me ētahi whakamāoritanga, ngā harepota, ngā aha, ngā aha, ā, ā, he, he oranga anō i tua atu o te mahi kaiako. Kia ora, Me he kia ora. Ka pai i te reo. Ā, kei konā anō ētahi āhuatanga hei whaiwhai māku, ētahi ara mahi hei takatakahi māku i tua atu o te mahi kaiako, ā, nā reira, mea nui tērā. Nō reira, he aha ētahi o ngā, o ngā kōrero ki ngā mātua? Kia ora. Yeah. Ētahi kupu ki ngā mātua, ah, tuatahi, ne, kei mahara, he, he aha rā, he wāhi kaitiaki pēpē noa iho tēnei, nā reira, ehara i te mea, Ne, ka ora te reo, mai te iwa ki te toru, nā reira ko te akiaki tuatahi ki ngā mātua, ā, kia kaha hoki ki te ako i te reo, ā, nā reira kia mau haere te reo, te reo o ngā, ngā rangatahi, e hoa, Māori mai, Pākehā mai, ka kore aro i a koe, ngā Kia ora, kōrero, tika. tamariki, ahakoa pēhea, nā reira, he aha hoki te hē mehemea kāre aro i a koe ngā mea, ā, te reo o nāianei. Koirā hoki tētahi o ngā kōrero e rere nei i te takiwā, oh, kāre noa iho, a mea kuia e mārama ki ngā kōrero, a mea mokopuna, kāre, kāre hoki e mārama i te reo Pākehā. Mm. Kāre noa iho e rerekē. Hei, anei tētahi whakataetae. Māu ētahi e whiu mai ki a mātou tokotoru, and we'll see if we can get hea te tikanga o ngā, o ngā kōrero. Yeah. Ia, me, me he mea anō au. Oh, ka pai, ka pai. Ā, tētahi mea i tino horapa i te My FM i, ere, i tērā, tērā tau pea nei, ā, kāti, kai te mārama. Kāti, kai te mārama. It can't be that simple, eh? Well, tukua. Like, I know. Koira te wairua, nā reira anei tētahi tauira, tētahi o aku tauira o mua, ko Meto, kai te tira waiata o Maimoa, rite tonu tana kuhu mai ki te akomanga waiata haere ai, pau ana te hāora, a ia i konei e waiata ana, ka huri ana hoa ki a Kāti, kai te mārama. Oh, we get it! We get it! Ka pai! We get it! Yeah, we get it! Kāti, kei te mārama. We get it! We get it, we get it. Kei te mārama, he kaiwaiata koe. He kaiwaiata koe, āe. Cool. He mea anō? Oh, he mea anō, ka pai. Ā, mehemea tētahi e ka āpiti tū i a koe, ana kāre noa iho ia e hiahia, ā, ki tērā o ngā wero, ka kīia ia he wete. Kupu Ngāti Hine tēnei, ka kīia ia he wete. Ka hiahia āpiti tū, tahi ki te tahi, oh, ka, ana, ka whiore ume, ka manawa kiore noa iho tērā, ka kīia, ah, wete. Ka taka ōna pōro. Āe, ka taka ngā pōro, Yeah. droplets. Wete. Oh, drop balls. Yeah, pērā Oh, hoki okay, aku okay, hoa o Ngāti Porou, rite tonu tō rātou whakamahi i te wete, wete. Kei te kī tonu nā tamariki, nei a koe kōrero mō te apiti tū, nei au i te kura ko te kōrero, āe, te kōrero, tapuwae ki waho. Koinā te kōrero i a Hey, step you out. Step you out. Step you out. Tapuwae ki waho. Tapuwae ki waho. Ēnei ka rongo i ngā kōrero tapuwae mō who. Yeah, yeah. Step out for your shoes. Yeah, whakamutu atu. Whakamutu atu. Tapuwae. Pai ēnei, pai ēnei kōrero rero a a te korou. Āe. Anei anō tētahi, ā, e poto noa iho, ko te A rānei, ko te E rānei, engari ka ahana. Ahana. Up to. Up to. Up to. Ahana, yeah. Up to. Ahana. Yeah. Ahana, and you know, i ahu mai te e aha ana. Yeah, yeah. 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 Yeah, e aha ana. Ahana. My partner uses that. Ahana. Oh, Yeah. He rangatahi tonu ia. E ngā, he ngā ruru nōku. Do they say it like this? Do they go ahana or do they go ahana? Oh, kei te āhua. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah, Mehemea tō tāne e pātai ana ki a koe, e rika, Yeah. oh, ahana. Ahana. yeah, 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 yeah. He up to rerekē tērā. Yeah, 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 koia. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, of course, it could be a ahana. Ahana. Yeah. Because some say up to. Yeah. Oh, mean. Oh, rawe ēnei kōrero a te korou. Ai. Oh, tētahi momo reo. Ai. He aha ētahi atu kōrero, ā, mō te mīharotanga? Ka mīharo te, te rangatahi ki tētahi mea. Tā mātou, aha, hāunga anō te, ā, pakō, ko tā mātou mō te mīni. Mīni. Yeah. Ko te hirahira. Hirahira. Oh, Hirahira. Engari, Hirahira. ā, engari ka ākina tērā h tuatahi, oh, hirahira, bro. Yeah, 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 yeah. Hirahira. Ā. Te mīni hoki. E rawe tērā. Oh, hirahira. Hirahira. Te tō rānei i te i, hirahira, Yeah, bro. yeah, yeah. Ā, kei te āhua hoki o te, o te rā. Nā, koirā tētahi o ngā, ngā kupu mō te mean. Mean, oh yeah, che. Kua ngana, kua ngana ki te whāngai i ngā, i ngā kāmau kē te wehi, i ngā kāwani kē, i ngā tau kē, i ngā hamutu pea, engari, ā, kāre e hiahiatia ana ēnā momo. Nā reira, ko wētahi pēnei me tāku i mea i mua rā, ētahi, oh, ka tino mau, ana, e hirahira ana. Ā, ētahi, pēnei me ngā kāmau te wehi, Ka, kua āhua kura tahito pea ētahi o ēnā kīanga ki ngā rangatahi o konei. Āe. Āe, āe. Well, pakō ana ngā kōrero e hoa. Pakō ana. Really? Pakō ana. Mīni. Tūmanako ka rīpakē. Ka rī. Ka rīpakē. Ka rīpakē. Āe. Definitely wasn't huiki. E, ā konei pea mā tātou e whakamātau hei ētahi atu hōtaka e Ka tū mai pai. rā. Āe. Yeah, see how we go with that, eh? Yeah, yeah. Me whakawātea kīwaha pea, you know. You know, he rite tonu taku kī, I always use, like, i a koe kōrero ana te korou mō te poto, koinei e paingia ana au te wehi. Aye. You know, engari nō Whanganui tērā, but kua kaha kōrero i tērā, te Kua wehi. hoki. Yeah. Me te whakahua a Whanganui nei. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, ētahi wā, yeah, we'i. We'i, oh, Yeah, yeah. we'i. Koina Yeah, te yeah. aho o te reo ināianei. Koina te aho o te reo, yeah, yeah. Yeah. He anō tētahi kīwaha, oh, it's more of a term of address i roto i a Ngāti Porou Whānapuni, crow. Crow. Oh, yeah. Hey, Yeah, well, you sema ain't hear crow. that anywhere else. Nā, koina tō kara. Hey, crow. Eh, crow. Eh. Nā, pai e hoa, rawe rawa atu. Āe. Kia ora, kia ora. Māringanui ana taringa i a koe. Oh, ka Thank you Ēnei for that kōrerorero. window into the rangatahi. Kāore i turaki wawata, kāore i, Kāo, kāo. whakapakaru. Tā, kāri, kāri waha, you babe. Kāo. Ka mutu kei whea he waiata i tua atu i tēnā i whakamāoritia rā e koe. Ka pai. Ā, hei tautoko i ngā kōrero katoa. Nō reira e mihi atu ana te korou, tēnā koe. Kia ora. Ko ora katoa mātou i a koe, ana e pakō ana i te pae o ngā kōrero. Tēnā koe te nane kōti. Te kita, te kita o te kiwa o rangatahi, tēnā koe. Kita, Ko koe Kita. kē te kita. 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 Whakarongo mai. Kia tau te mauri, mahi a te mahi, a te taiohi, e wawe rawa te pakeketanga, kio hoki noa. Ki taua wā, ahakoa tonu, auahi ana i te taha o ōku parata. Rere ana me he waka, tē aru atu nei. Yeah, yeah, yeah. Tē aru atu nei. Yeah, yeah, yeah. Kei aro atu koe. Kei aro atu koe. Hoki ngā mahara ki taku tamarikitanga, karekau o te riki, ū te mauri, a muri kura papareti, hui mai te kāhui ki te tonga o te rā, papareti, kimihia panekoti, hoake ki te tāone, momi taru me he tāne, whakanui a te tauhou, ahakoa karekau he moni e pohara ana me he hauhau, hei aha te pouaka whakaata, kapa inaina i ngā hihi o te rā, hei aha te pouaka whakaata, kapa inaina i ngā hihi o te rā. Kia tau te mauri, mahi a te mohi, a te taiohi, e wawe rawa te pakeketanga, kio hoki noa. Ki taua wā, ahakoa tonu, auahi ana i te taha o ōku parata. Rere ana me he waka, tē aru atu nei. Koe, tipu rawa kore mai ana, poitūkohu, koina te pakō. Karekau e tīhau, yeah, kare au e FOMO, karekau he Uber, hiki papa ki te moro, hey hey, oma atu i te tūtei, he tamariki haututū, haere mai apiti tū, koia aku tino tau, i tua o tawauau, inu me te kawa, ana nā, yeah, haere mai te mana, ko te ihi me te wana, whītiki taua, aua atu anu ko te wā, hau ana te rongo, te pae a hua, he ata paki kia whai apataki, huri te wā, pūmau tonu ana, yeah. Kia tau te mauri. Kia tau te mauri, mahia te mahi. A te taiohi. A te taiohi. Eh, see, I didn't even have to look at the words. I au noa tō, i au noa tō whakawhiti. Eh, kita, kita. Te aro atu nei. Oh, that's, that's Yeah, yeah, one. yeah, yeah. I knew there was a te. Oh, he pai ake, he pai noa ake te, te mea Māori. Ai. Because koinei te te ao māo ko nā huia kōrero, we hadn't heard it or listened to it in English. Ah, yes. And when um, Waiata Anthems came out, we just thrashed the, the Waiata Anthems. Mm. So, I like that. Is it Benny? That girl? Yeah. Benny, yeah. Her Yeah. Māori one, way better than. yeah. Yeah, well, I just same. actually listened to the Pākehā version Yeah, the other day yeah. and I was like, oh, is this the actual lyrics? Yeah, I think it's maybe it's because they've been translated. It, it makes me more interested or curious as to how it went. Yeah, true, and then true, you true. know get a bit geeky in the reo and see how the translator has interpreted Yeah. the English. Yeah, which well, is really That was interesting. like yeah. when I heard the Pākehā version of Benny's song, and it was like soaked up in my brain. So I was like, how did they translate that? Yeah. And they were like, put the Te Reo song on, Mere. And then she found it, and I was like, yeah, you've got to interpret twice almost. You know, It's a big process. It's a big process. And one was because he goes, I think in the King's version is like, oh, I go into town to find girls. And I heard Te Korou's version of it and Kimihia he panekoti. Yeah. And man, I just cracked up because that's what we would say. Puta ana kia whai panekoti. Yeah, there's all sorts of things to take into account. Yeah. Fitting in with the tune, yeah. The taki, the, the the beat. taki, Yeah, yeah, the and all of that, syllables, yeah. the context. Yeah, sort of reminds me of the episode we had with Leon Blake, mm. Te Heketu, about translation, translating. Yeah, yeah. So now that was cool. And all those kiwaha, man. oh, hard. I think we've got to keep going and do another version. Yeah, I Another think, yeah, time. we got to get some more in because um, it's an evolving language. It's a living language, eh? One, as Te Koro said, the language of the youth will always differ. Yeah. Those kiwaha, like, they have still like the same meanings to old ones, but just way different. Yeah, yeah. And another one was Taiohi won't take to old kiwaha that often. It's only when things that come up in their experiences that they'll find a word that attaches to their experiences where they they're seated deep within that group because they've got an association to that word. Yeah. And you know, if you say kamutupea and the, the ones that he mentioned, they haven't got an uh, is it an affinity or an attachment to that, so they create their own Yeah, yeah, their own yeah, language yeah. based on their own experiences as a collective. Yeah, I think there's like a couple that are still used. Yeah. And we've talked about this one on Taringa is the kua taka te kapa. Yes, yeah. You don't hear people saying the penny dropped No, not in at all. English, Yeah. Yeah. but we use it i roto i te reo. Yeah. Do you think it's because it sounds cool? Ko taka te kapa. Like it has a cool. I think it's Yeah, easy yeah, as a yeah, learner. yep, as a definitely. learner, yeah, it's easy to say. Yeah. But yeah, I'm saying it's it's surpassed the life of the English you Yeah. say, and it's still relevant now, even though we have ko hinatore, ko pūrangioho, Yeah. all those are ko taka te kapa. It's almost like yeah, there has an attachment to it. You know what I said last night? What? I said to my daughter, "Where is the felt tip pen? I will have your guts for garters." Oh, hell. No mohi rano. No more, not you even I'll know have your what that guts is. for garters. And I just went, jeepers, my teacher used to say that a lot to me. Do I know what that means? No. But that's what, yeah. Should have been what? Yeah, should have been what? You've got a big guts. No, I've got a guts, papa. Why not? Hoi anō e te iwi, koinā tēnei hōtaka o Taringa, te reo o te rangatahi, ngā kīanga o te wā. Āe. Share some on our Facebook page. Yeah. What are some of the ones that you're hearing coming out of our, um, i roto i te reo? Kia ora. That Yeah. you've been hearing, i roto i te reo Māori, um, he aha ētahi o ngā kīwaha e rere nei ngā kīanga. Yeah, it'll be interesting to Yeah, see. huh? Yeah, because this was just from Good one small idea, community, good eh? idea. Te marae Hoani Waititi. Yeah, So what other places, you know, other kura have their own their own yarns, their own kupu. ana. Mm. Oere, mihi ana ki a koutou, e mihi tonu ana ki a koe te korou, otirā ki a Kings. Kia Kings, Waiata Anthems, Universal Music, thank you for allowing us to use these waiata. Yeah, and thank you for your ears. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Ai, pako ana. Pako. Pako, kaua ko te pake. Yeah. Oi anō, hei konā. Hei konā. Bit whakarongo, bit kari kari. Gather up close, everybody, buddy. Taringa, taringa, taringa. Yeah, tahuri mai ki au, whakarongo ki te tangi a te korimako. Kōrero flowing like the hook of force, kaupapa relevant, kaupapa out of bounds, kaupapa exigent, kaupapa paramount. Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira, whakarongo pīkarikari mai, areare mai, o taringa haere haere mai. We gotta gather up close everybody, gather up close everybody. Kani kani move that body, kani kani move that body. Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.